Si nhos ka ten korajen di fla, ami N ta fla. Ómi ki ta ranja mudjer pa faze vida ku el, mas, nu entantu, e ta poi mai, irma, primu, tiu, subrinhu, vizinhu, kolega di trabadju, amigus, tudu frenti se mudjer, sinplismenti inda e ka é ómi. E ka sabe kual é ki é konseitu di vida i es ka sta preparadu pa kel konversa li pamodi ta toka la na fundu. Mas, ben ô mal, N ten ki ta fla nhos kel ki é verdadi. Kel-li ka é tioria, e ka é siênsia, é bíbliku, ker dizer, é Palavra di Deus. Óras ki bu djunta un sô karni ku un pesoa, kel mudjer ten ki ser bu prioridadi, algen más inportanti na bu vida. I kualker kuza ki bu ta faze, bu debe sin konsulta-l. Não é ki bu sta pidi órden, má sinplismenti bu ta mostra-l ma bu ten konsiderason pa el, ma bu ten ruspetu pa el i ma di un sértu fórma kel mudjer ten un grandi valor na bu vida. Akridita, mudjer é sima un planta. Kuantu más bu rega-l, bu kuida del, más e ta florese, más frutu e ta da-u. Nton, bu ka pode kondena un mudjer ki bu ka ta kuida del, ki bu ka ta proteje, ki bu ka é un ómi provedor pa bu iziji del pa e ser un mudjer ki ta edifika se lar. N ten serteza ma un mudjer undi ki el é respeitada i valorizada, ma kel ómi é ómi más respeitadu i valorizadu na mundu. Ago, enkuantu bu ka ntende isu, bu ata prifiri prioriza bus famílias di bu sangi i bu ka intende ma bu prioridadi é bu mudjer, pamodi óra ku sta duenti el ki ta kuida di bo, óra ku tene prubléma é el ku ta txiga nel, óras ki bu meste txora é el ku ta ki ta da-u onbru amigu. Intende ma bu parseira di vida é primeru algen ki debe sta ku bo na kualker sirkunstánsia di vida, na sábi ô na kasábi. Ten txeu ómi ki ta pasa un rotina di sugunda a sexta, trabadju, óra ki txiga kaza kansadu, txiga toma banhu, janta, deta i fin di simana ta prifiri sta ku amigus na kafé. Ba kaza di família, ba ristoranti ô saída pa otus paízis ku amanti. I se mudjer é kuandu? Bu mudjer é kuzê? É inpregada? É mobília ku ta dentu kaza? N ka ta intende, juru, N ka ta intende. I óras ki mudjer kumesa ta tenta fala i splika u ki el ta xinti, óras ki mudjer ta pidi konversa, ta pidi diálugu ô ta pidi milhoras na konportamentu di se maridu, kuzê ki nhos ómi nhos ta fla? Ah, nha mudjer sta xata, sta inposível. I sera ki bu para pa djobe na spedju? Sera ki bu konsigi ten konsiensia i disirnimentu di intende pamodi ki bu mudjer ta reaji si? Sera ki bu tenta poi bu kabesa na se lugar i odja ma kela é ka situason ki ta dexa kualker mudjer konfortavel? Sera ki bu ta odja ma bo ki ka ta ser omi provedor? N ten serteza ma si bu para ku pensa nisu i bu muda atitudi i konportamentu, ma bu ta ten midjor mudjer pusivel na bu ladu. Pensa nisu.